Arkadaşlar merhaba. Arabadan son günlerde ses gelmeye başladı. Dışarıdan duyulmuyor. Ne zaman böyle içeri geçsem ses gelmeye Sen başladı. gerçekten şaka mı yapıyorsun ya? Video derdinde misin hala? Allah aşkına Ya, misin? bakın şimdi ses kesildi. Ciddi olamazsın gerçekten. Bak gecikiyoruz. Çabuk olur musun artık? Bak ses kesildi. Ne yapalım? Sanayiye götüreyim mi, göstereyim mi bir? Kuyumcuya götür düzelir. Ses şanzımandan değil şadumandan geliyor. Ben arabayı sattım hala ses devam ediyor. Uzun süre aynı sorun bende de vardı sağ koltuğu sökünce düzeldi denenebilir. Araba biraz şans işi, bunu elden çıkar başka bir araba al derim. Fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarda yazarsınız aşağıya.